Ҫутӑ та хӑтлӑ вӗрентӳ ҫурчӗсенче пӗлӳ пухма, тавракурӑма аталантарма та меллӗ. Хӗрлӗ Чутай салинчи шкулта та ҫапла. Ачасем илемлӗ те ҫутӑ пӳлӗмсенче ӑс пухаҫҫӗ, спортпа туслашаҫҫӗ. Хӗрлӗ Чутайри шкулта ултҫӗр ытла ача ӑс пухать. Ҫӗнӗ йышши хатӗрсем вӗрентекенсене паянхи пурнӑҫпа пӗртан утма май параҫҫӗ, вӗрентӳ шайне витӗм кӳреҫҫӗ. Пултарулӑха аталантарма, ӑс-хакӑл шайне ӳстерме кунта пӗтӗм майсем пур. Конструкцисем пуҫтараҫҫӗ, роботсем пуҫтараҫҫӗ, программировать тума тӑрӑшатпӑр. Хальлӗхе ҫакӑн пек ҫитӗнӳсем маларах конкурссенче те хутшӑнса пӑхрӑмӑр. Коронавирусчен Робофест фестивальте участвовать туса иккӗмӗш вырӑн йышӑнма пултартӑмӑр. Ҫавӑн пек ӗҫлетпӗр. Палӑртса хӑвармалла, кунта паха та тарӑн пӗлӳллӗ вӗрентекенсем вӑй хураҫҫӗ. Кунта ӑс пухакансем ҫулсерен тӗрлӗ ӑмӑртура малти вырӑнсене йышӑнаҫҫӗ. Сӑмах май, шкула икҫӗр ҫул каялла хута янӑ пулин те, паян та кунта пурнӑҫ вӗресе тӑрать. Ҫак сумлӑ уявпа саламларӗ те кунта вӑй хуракан тата ӑс пухакан хастарсене Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Ҫак Чутай шкулӗ ӗнтӗ районта ресурс центрӗ пулнӑ пирки, ытти шкулсене пулӑшса пыракан центр пулнӑ пирки, ман шутпа, паллах ӗнтӗ, пирӗн ҫак шкула малалла аталантармалли плансене те тата хастартарах ҫирӗплетсе вӗсене питӗ тӑрӑшса пурнӑҫа кӗртсе пымалла ман шутпа. Хӗрлӗ Чутайри шкулта несӗлсен кун-ҫулне тишкерес, тӑван халӑхӑмӑрӑн историне вӗрентес тата авалтан пыракан йӑла-йӗркене упраса хӑварас тӗлӗшпе те чылай ӗҫ-пуҫ йӗркелеҫҫӗ. Ҫакӑ хальхи вӑхӑтра ҫав тери паха пулнине палӑртрӗҫ ҫитнӗ сумлӑ хӑнасем. Тӑван шкула саламлама чылай ҫул каялла кунта вӗренсе тухакансем те ҫитнӗ. Малтан кирпӗч шкулӗнче, каран йывӑҫ шкулӗнче вӗреннӗ эпир. Кирпӗч шкулӗнче унта вут хутнӑ, унта отоплени пулман. Тепӗр йывӑҫ шкулӗнче те ҫапла вут хутса пурӑннӑ. Ҫын пек печка, ҫын пек кӑмака пулнӑ унта. Галина Николаевна Гусельщикова пире вӗрентетчӗ. Эп хамӑн пӗрремӗш учителе питӗ юрататӑп, ӑна тав сӑмахӗ калатӑп. Шкул ҫуртӗнче ачасене спортпа туслашма та пӗтӗм майсем туса панӑ. Пысӑк та ҫутӑ, меллӗ спортзал ачасене сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнма май парнелет. Ташӑ пӳлӗмне те шкул ачисем кӑмӑлласа ҫӳреҫҫӗ. Шкулта тӗрлӗ секци, спорт клубӗ ӗҫлет. Кӑҫал кадет класӗ те уҫӑлнӑ. Кадетсем тӑтӑшах хӑйсене ӑмӑртусенче тивӗҫлӗ шайра кӑтартаҫҫӗ. Эрне кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Роза Деменцова, Игорь Зверев.